Instituto Bisnis asina akordu ho Universitas Katólika Atma Jaya Jakarta kona-ba programa double degree. Iha segunda-feira ne'e, Instituto Bisnis asina akordu kooperasaun ho Universitas Katólika Atma Jaya Jakarta kona-ba programa double degree iha salaun IUB Fomento Dili. Reitór interinu IUB Vazio Sarmento Soares hateten, kooperasaun ida-ne'e importante tebes hodi loke espasu ba estudante sira atu aprende iha universidade rua refere. Programa ida-ne'e ami prevee ba iha ami-nia MOA ne'e ba tinan 5 nian. Double degree program ne'e programa ida ne'ebé maka estudante sira bele eskola ba iha universidade rua ne'e. Por ezemplu, tuir mapamentu kurikulum ne'ebé maka IUB Atma Jaya halo ona katak estudante IUB sei foti kréditu 18 iha IUB, ba estudante husi Indonézia, kréditu 18 husi Atma Jaya mós sei foti husi estudante husi IUB. Ne'ebé tuir planu ne'ebé mak ita prevee, estudante husi IUB sei desloka ba iha Jakarta, Atma Jaya, hodi halo aula iha ne'ebá durante fulan ida. Kustu ba programa ida-ne'e sei kobre husi universidade. Signifika, kuandu estudante IUB nia sei luan ona propinas ba iha IUB, quer dizer, nia la iha propinas adisionál ba programa ida-ne'e. Nune'e mós ba Universidade Atma Jaya, ninia estudante só sei luan de'it propinas ba iha Universidade Atma Jaya nian. Estudante sira bainhira kuandu desloka ba iha ne'ebá, ou husi ne'ebá mai iha ne'e, sira sei haree mak sira-nia kustu ba alojamentu no mós konsumsi nian. Aleinde ne'e, Irenius Dewinanto Bimo hateten, liuhusi kooperasaun entre IUB ho Universitas Katólika Atma Jaya Jakarta, hodi fasilita bolsa estudu ba estudante sira ho di'ak. Kerjasama antara Unika Atma Jaya dengan Timor Leste terkait mahasiswa, pertukaran mahasiswa, itu sudah berlangsung dengan cukup baik dalam beberapa tahun ini. Ada sekitar 57 mahasiswa dari Timor Leste yang sudah berkuliah di level bachelor degree and also in postgraduate master degree. Jadi, buat teman-teman mahasiswa tidak perlu khawatir karena di sana sudah ada senior-senior Anda yang tentu saja siap memfasilitasi Anda. Ministru Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura hateten, nonu governu konstitusionál apoiu ba kooperasaun entre universidade rua ne'ebé hala'o hodi hasa'e kualidade edukasaun liuliu iha área ekonomia bisnis. Ona programa ida double degree ne'e importante tebes. Nonu governu konstitusionál hakarak aposta ba kualidade. Saida mak IUB halo ne'e, servisu Atma Jaya, ne'e ita hakarak aposta ba kualidade futuru. Timor-Leste tenke aprende barak loos, i maibé mós servisu universidade sira liur, hanesan Atma Jaya, UGM, UI, barbarak. Servisu hamutuk sira hanesan ne'e mak importante. Kooperasaun sira hanesan ne'e mak importante. Enkuantu asina akordu kooperasaun entre Instituto Bisnis Universitas Katólika Atma Jaya Jakarta kona-ba programa double degree durante tinan 5.